Photosynthèse, expérience 5. Dans le but de tester un facteur indispensable à la photosynthèse pour les plantes vertes، لاحظوا ما ذكر مين الفاكتور. على طول بس ما يذكر مين الفاكتور بالدونnées نعرفه من الفاريابل. On fait une expérience sur deux plantes vertes identiques arrosées d'eau exposées à la lumière dans un même terreau à l'air libre. Le résultat est représenté dans le document 1. بنشوف مين الفاريابل. Le plante A enrichi en dioxyde de carbone, غني بالديوكسيد دو كربون. Le plan B privé du dioxyde de carbone. فإذا حرمناها من الديوكسيد دو كربون. فإذا نبين الفاريابل مين هو. يعني الفاكتور هو ديوكسيد دو كربون اللي أنا عم حاول أختبر إذا هو ضروري ولا لا. Question formuler le problème. Problème برجع بذكر هو question. Est-ce que طالما ما مذكور هون مثل ما قلنا بنجيب من الفاريابل est-ce que le dioxyde de carbone est indispensable à la photosynthèse pour les plantes vertes avec point d'interrogation. Formuler l'hypothèse. كل واحد فيه يكتب اللي بيعتقد انه ديوكسيد دو كربون indispensable بيكتب le dioxyde de carbone est indispensable à la photosynthèse pour les plantes vertes. واللي بيعتقد انه منه indispensable بيكتب le dioxyde de carbone n'est pas indispensable à la photosynthèse pour les plantes vertes. Indiquer le facteur variable. عرفناه من البداية اللي هو ديوكسيد دو كربون. بس كيف بدنا نكتب الجواب؟ ما بنكتب بس ديوكسيد دو كربون. نكتب le plante A est enrichi en dioxyde de carbone, par contre le plante B est privé de dioxyde de carbone. Analyser l'expérience. نرجع نذكر بالاناليز بدي بلش بالكومان. الكومان كله مكتوبين قدامنا بالنص زائد الدوري اللي هي ديزور. بعدين الفاريابل للآ مع الريزولتا. نحن خدنا فاي وحدي مشان هيك بنقول une feuille de la plante A qui est enrichie en dioxyde de carbone هذا الفاريابل montre une coloration bleu foncé par le test de l'eau iodée. نرجع نذكر ضروري نكتب par le test de l'eau iodée. Par contre, le variable LB هلا une feuille de la plante B privée de CO2 شو الريزولتا montre une coloration brun jaunâtre par le test de l'eau iodée. كون خلصنا الاناليز. Que peut-on conclure؟ نرجع نذكر نحن الكونكلوزيون هو رد على البروبليم أو هو تأكيد على الإيبوتيز. نحن كنا عم نتساءل إذا الديوكسيد دو كربون ضروري للفوتوسينتيز أو لا. منلاحظ اللي أعطيناها ديوكسيد دو كربون عطتني بلو فونسي بار لو تيست دو اليودي، يعني في أميدون يعني في فوتوسينتيز. اللي حرمتها من ديوكسيد دو كربون ما طلع عندي كولوراسيون بلو فونسي بالتيست دو اليودي، فإذا ما في أميدون ما في فوتوسينتيز فبيكون الديوكسيد دو كربون هو ضروري la photosynthèse. Kermel hek biktob, on peut conclure que le dioxyde de carbone est indispensable à la photosynthèse pour les plantes vertes.